Notshomi iye yam. Amen. Esenza sobabini yonke into, noba siyatya noba siyathini. Amen. Andilwanga naloo ntombazana, andiyibethanga. Ukuthi umlomo ebhotile ndiwufumene phi, andihlabanga ngomlomo ebhotile. Haleluya. Afika umntakamakazi wam owabhubhayo, ndazonqandwa nguye. Amen. Yathi le ntombazana xa ihamba yandijonga, ndabuza na kundijonga ntoni, yathi ndibona umlilo. Ndithi ewe, de ndiyavutha nangoku. Haleluya. Ndinoba andifuni uya kulaa ndawo ngoba ndiyasebenza pha eKristu. Amen. Benzaphethe ngalo mlilo wam khe ndobabonisa pha. Amen. Ewani nyhani. Haleluya. Amen, Nteteli, amen. Ndiyabulisa ngegama elihle leNkosi emyeleni. Amen. Mna ke ndinguliqhame umama waseVillage 1. Amen. Umama wakwaMendo. Amen. Sibulela ke iNkosi ithe yasithwala yasozimisa kumhlaba waseVillage 7. Amen. Sibulela ke nathi ezosithwala zosifikisa apha. Jesus. Sithanda noba kumnyama noba kubomvu. Amen. Siyangena eVillage 7. Amen. Ngoba sazi imisebenzi kamfundisi. Sisuka kude nomfundisi. Amen. Bekungelula eVillage 1 kunzima. Kodwa wahamba because uThixo uthumele phaa kuthi bona kahambe ayokwenza umsebenzi kaThixo. Amen. Uwenzile ke umsebenzi wakhe eVillage 1. Yiyo ke ngoku ke sizomapha nathi singabangqina ukubana bekhona. Amen. Wenza imisebenzi yakhe Amen. egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen, mvuseleleni, amen. Amen, mvuseleleni, amen. Buso tata umfundisi, buso mama, buso tata, buso abantu abancinci, buso wethu. Wele apha kwindlela ifana ke thina. Ndizangqina amandla kaThixo. Amen mntanam. Izono zam zixolele. Oh, ndoda. Ndisindisiwe. Nale nto wenza ithetha ngaphambili. Amen. Ndithe ndisiya endlini kwakho into endibethe entloko. Amen. Ndathi le nto indibethe entloko umlilo. Amen.